Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи амш иалагӡаны ҳколлегацәеи ҳареи иҳархиаз анҵамҭақәа ааркьаҿны. Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Бармышь, Хәаԥ, Лыхны рымҩақәа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Апоет, апрозаик Иван Миқаиа 75 шықәса ихыҵит. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа рзы акрыфарҭа аадыртит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа адышшылара ҟаиҵеит ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩы, Аԥсны афырхаҵа Альберт Тополиан иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Иазгәеиҭеит, Аџьынџьтәылатәи еибашьраан уи ашьҭахь аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиара аус аҿы Альберт Тополиан илагала шдуз. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы Альберт Тополиан далахәын аҭынч ԥсҭазаара ашьақәгылара, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзурақәа дырхагылан. Иара иԥсҭазаара зегьы ҿырԥшыган аԥсадгьыл амаҵ аураҿы, аҳәоит адышшыларатә шәҟәы. Альберт Тополиан изку алахь еиқәҵаратә митинг ҟалоит арҵаҩцәа рыҩнаҿы цәыббра 6 асааҭ 14 рзы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Альберт Гаспар-иԥа иҭаацәа дрыдышшылоит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсназы дпатриотны дшыҟаз, уи арҵабыргуан ҭакԥхықәрала имаҵуратә ус анагӡара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ҳазалхратә усбарҭа аҿиараҿы илагалаз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Руслан Рауф-иԥа Гыцба. Аԥсны асоциалтә шәарақәа аанкылоуп ахыдҵатә баланс инадҳәаланы, иҳәеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров. Урыстәыла афинанстә цхыраара аиҵатәра иаанагаӡом Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аимак-аиҿак ыҟоуп ҳәа. Аганқәа ирымоуп рхатә хыдҵақәа, аҭакԥхықәрақәа. Урҭ ахыдҵақәа еибакапануазароуп. Аԥснытәи ҳаҩызцәа уи бзианы еилыркаауеит, иҳәеит Сергеи Лавров. Урыстәыла адәныҟатәи аминистр агәыӷра ааирԥшит, хара имгакәа Аԥснытәи иколлега Сергеи Шамбеи иареи реиԥылара еиҿкаахап ҳәа. Я не называл бы это обострением, это вот, возвращаясь к тому, о чем мы только что говорили, это выполнение достигнутых договоренностей. Есть пакет договоренностей, который санкционирован президентами, одобрен правительствами двух стран. И в соответствии с этими договоренностями, которые даже ратифицированы, по-моему, в парламентах, у каждой стороны есть свои обязательства. Речь идет просто о том, чтобы соблюдался баланс этих обязательств. И наши абхазские друзья это прекрасно понимают. В частности, сейчас министром иностранных дел снова стал Сергей Миронович Шамба, который и затронул эту тему в публичном пространстве. Я, когда его поздравлял с возвращением на пост главы внешнеполитического ведомства, я его пригласил посетить Россию в любое удобное время. Уверен, что мы в ближайшие дни, недели сможем такую встречу организовать. И, конечно, другие наши ведомства со своими коллегами в Сухуми ведут соответствующую работу. Но главное, еще раз, выполнение всех достигнутых договоренностей, одобренных президентами. Аҳәынҭқарратә Дума СНГ аусқәа рзы акомитет ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин Урыстәыла аганахьала афинанстә цхыраара хәҭак аанкыларазы игәаанагара иҳәеит. Затулин иажәақәа рыла, уи аиҳаракгьы изыдҳәалоу аԥсуа ган иарбаз ахыдҵақәа ахьынанамыгӡаз ауп. Иара убасгьы иазгәеиҭеит Жәлар Реизара апарламент аҿы ишыҟоу Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа ԥырхага азҭо ауаа. Краамҭа ҵуеит Жәлар Реизара апарламент иазгәаҭаз ахыдҵақәа рынагӡара иацәхьаҵуеижьҭеи, еиҳаракгьы азакәанԥҵареи агармонизациеи рганахьала. Иаҳҳәап, арбитражтә усӡбарҭақәа риурисдикциа ақәшаҳаҭымхара. Уи азы адокумент апарламент аҿы иҟоуп, аха Жәлар Реизара адепутатцәа аӡбамҭа рыдыркылом. Егьырҭ азҵаарақәа рыӡбара атәы ҳҳәозар, излеилыскаауала, анаҩс аиҿцәажәарақәа ирылҵшәахоит, иҳәеит Константин Затулин. ақыҭаҿ инхо ииҭаху аӡы, алашара, амҩа. Арҭ аныҟала анхарагьы аиҵыҵрагь ҟалоит. Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Бармышь, Хәаԥ, Лыхны рымҩақәа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Иҟоуп иахьыхдыркәшахахьоугьы. Амҩадуқәа каҭран ықәҵоуп аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хәаԥ ақыҭа иалсуа мҩаду еимнадоит хқыҭак. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Амҩа ахьҭаԥҽуаз иқәдыршәуан, аха уи зегьы аамҭалан. Ақыҭа уалсны Гәдоуҭа ақалақь аҟынӡа сааҭк инарзынаԥшуа амҩа уқәхон. Уажәы амҩаду каххаа иҟаҵоуп. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит ргәырӷьара ҳәаа шамам. Уаамҭа мырӡкәа уусқәа рахь уанцо, жәаҳәарада уи краҵанакуеит, рҳәон дара. Сааҭки бжаки амҩа ҳақәхон, уажәы 20 минуҭ рыла абас амҩа ибзианы иҟарҵеит, ибзианы иауп. Угәы иаахәаратәы иҟоуп абас аара ацара, даара иманшәалоуп. Дыԥҽын, цәгьалаҵәҟьа иаан уцо уа иҟаӡамызт, амашьынақәа ани кыдҟьон, ари кыдҟьон, уажәы иҷыгәӡа амҩа даара ибзианы, угәы иаахәаратәы Анцәа иџьшьоуп убри ахьаарҵаз, ҳгәы иаахәаны ҳауп, аиҳабырагьы абзиара Анцәа ириҭааит. Хәаԥ ақыҭаҿы 6000 метра инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ықәҵан. Ақыҭа ахада иҳәоит, ауааԥсыра ари иазыԥшижьҭеи акыр шааҵуаз, арзаҳалқәа акырынтә ишырҩхьаз. Ҭабуп ахиҳәаауеит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Хәаԥ инхоит 154 ҭца иааидкыланы зегьы, иахьа инхаҵәҟьоу 130 ҭца рҟынӡа иҟоуп. Егьырҭ ицо-иаауа, ара иааныжьӡаны зынӡаск иҟоу ҳәа, ус, ҩны ыҟаӡам, ҭӡа ыҟаӡам. Амҩа аҭагылазаашьа цәгьан, ари, 40 шықәса раԥхьа ара акаҭран ҟаҵан, аха уи аамышьҭахь ара иԥхасҭахеит ари амҩа, уи хыблакгьы иҟаҵаӡамызт, иара иахьыҟаҵақәаз ҭыԥқәак ыҟан. Ари хқыҭак еиднакылоит амҩа, Дәрыԥшь, Џьырхәа, Хәаԥ. Дәрыԥшь зынӡа иҟаҵаӡамызт ари амҩа, Џьырхәа иҟаҵан, аамҭала Хәаԥ иҟаҵан, аха иԥхасҭахахьан зынӡа. Иахьа иаҳзыҟарҵаз ари амҩа даара иҭабуп ҳәа ахаҳҳәаауп. Ари еиқәынхогьы иаауагьы рзыҳәан даара иманшәалахеит ари амҩа. Зынӡа ирласны ақалақь аҟынӡа улеиратәы аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп Хәаԥ ақыҭаҿы акаҭран ақәҵара злалыршахаз. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аусзуҩцәа ирҳәоит, амҩа ргылараан ауадаҩрақәа ҳәа акгьы шрымамыз, хымчыбжьа рыла аусурақәа хдыркәшеит. Абри амҩа иалагоит, вот аброуп ихалаго, инҵәоит Дәрыԥшь ақыҭаҟны иаанҵәоит убра. Абра Џьырхәа, хахьтәи Џьырхәа абас иавсны, абас Лыхтәыла абас иавсны, абас ицоит ақыҭа иалсны. 6714 метра иҟоуп аура. Аҭбаара в среднем 5 метрак ыҟоуп. Егьи аҿықьшәа 7 сантиметрак иҟоуп. Ара иҟан асфальт, уаанӡагьы иҟан, уажәы иҳарҿыцит. Нас ауаа иргәаԥхозар акәхап, ауаа араантәи ицазгьы ушьҭахьтәи гьежьны иаауазар акәхап. Иара убасгьы акаҭран ақәҵаразы аусурақәа цоит ақыҭақәа Дәрыԥшьи Лыхни рыбжьара, Ҳаԥшьыра аҳаблаҿы. Уи амҩа Гәдоуҭа ақалақь аҟынӡа инаӡоит. Агород иазааигәазгьы амҩа злабзиоу ҳәа иааԥҵәаны амҩа ахьбзиоу икылсон, егьыс уану-уану уцо иҟаӡамызт. Абыржә изҿу ала, апроект изҿу ала. Жәаҳәарада, ас еиԥш амҩа каххаа ианыҟала, ақыҭахь иаауа рацәаҩхоит, иҳәоит Лыхны ақыҭа ахада ихаҭыԥуаҩ. Иара асфальт ианԥшлак, амҩа ҿаасҭахоит, нас амашьынала арахь иаҟәыҵт абжьалара, нахәтәы Дәрыԥшьла иакәшо ицогьы ус гәанҵәон, ауаа збагәанымҵәо, амашьына еимнахуеит, нас ашкол хәыҷқәа ҳамоуп, убас автобусгьы дыбжьалар даара иҭахӡамызт, убас амҩа ҿаасҭан, иаҳҳәозар, Гәдоуҭа араион зегьы иреицәаз амҩақәан абри Ҳаԥшьыра аҟны. 37-ҩык ауаа қыҭақәаҿы ихҭамхыз ауп, абри амҩаҿы иҭахеит убрысҟак аҷкәынцәа. Ара ҩыџьала аишьцәа ахьҭахаз ауп, егьиуп, ҭаҳцәала иахьеибашьуаз ауп, ҭоурых дууп. Аргылаҩцәа иазгәарҭеит, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 90 миллион мааҭ инареиҳаны аусурақәа ишырзоужьыз. Иахьазы махәҿеилҳәала ԥынгылада аус руеит. Абри Хаԥшьыра амҩа 10 300 инреиҳаны ибжьоуп метров. Ибжьоуп лахьхьи Гәдоуҭа музыкальный школ аҟны убри икылсуеит абри амҩа. Амҩа цәгьан, цәгьалаҵәҟьа иҟан амҩа, излаҟаҳҵогьы инвестпрограммалоуп. Ширина 4 метрак ауп, средняя ширина 4 метрак ауп. Абри 90 миллион инреиҳаны иақәырӡуп абри амҩа. Абыржәы 50 процент ҟаҵоуп ари амҩа. Бармышь ақыҭаҿы акәзар, 4 километрак инарзынаԥшуа амҩаду акаҭран ақәҵара иаҿуп. Уи рхахьы иргеит Бармышь ақыҭаҿы иҟоу аԥсыӡ ааӡарҭатә наплакы анапхгара. Дара иахьа ақыҭа амҩаду ахәҭак акаҭран ықәырҵахьеит. Бармышь ақыҭа ахада иҳәоит, араҟа амҩа аҟаҵаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шааҵуаз, аинвесторцәа рқыҭа ахаҵгылара ахьарҭаз дара рзы ишыцхраагӡоу. Бармышь ақыҭа ҭбаауп, ари аганала 60 ҭӡы аҟынӡа инхоит Бармышь. Амҩа зеиԥшроу жәбоит, амҩа хәыҷык зынӡа иԥхасҭаханы иҟан. Ҳаиҳабыра, ҳапрезидент ибзоурала абри иалагеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, зегьы ргәы иаахәаны, ақыҭа ахьӡала иҭабуп ҳәагьы раҳҳәар ҳҭахуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, Гәдоуҭа араион аҿы аҳәынҭқарра ацхыраарала имҩаԥго аусурақәа маҷым. Амҩақәа рыҟаҵара, аӡымҩангагақәа рыԥсахра, афымца цәаҳәақәа рыргылара уҳәа. Аԥхьаҟагьы агәҭакқәа маҷым. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра напхгаҩ ҿыц даҭоуп Владислав Куликов. Иара Гал араион ахада Константин Ԥилиа дидикылеит. Дара лацәажәеит аимадара иадҳәалоу азҵаарақәа. Владислав Куликов Галтәи агуманитартә коллеџь адиректор Гәында Кәарҷиаԥҳаи иаарту аҵарадырра ацентр анапхгаҩы Игор Басови дырԥылеит. 2022 шықәса раахыс Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра напхгаҩыс даман Дмитри Федотов. Апоет, апрозаик Иван Миқаиа 75 шықәса ихыҵит. Аиубилиар иныҳәатә мшы рхы аладырхәит ашәҟәыҩҩцәа, апоет иҩызцәа, иҭынхацәа, иуацәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсуа поет, апрозаик Иван Ирод-иԥа Миқаиа диит ԥхынгәымза 29 1949 шықәса рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан, Тур ихәы ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы. Иаб Ирод Истат-иԥа Миқаиа Очамчыра араион еицырдыруаз нхаҩын, иан Хәыхәа Касланӡиаԥҳа Аԥсни уи ианҭыҵ еицырдыруаз аԥсуа театр артист ду Леуарса Касланӡиа иаҳәшьеиҳаб лакәын. Иван Миқаиа ихәыҷра зегь Тур ихәы аҳаблаҿы имҩаԥысит. 1967 шықәса рзы далгоит Кәтолтәи абжьаратә школ, убри ашықәсан дҭалоит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт, аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет. 1972 шықәса рзы иҵара хиркәшеит, убри ашықәсан аҭаацәара далалоит. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Аиԥылара аадыртит аиубилиар иашьа иԥа, Аԥсны зхы ақәызҵаз агәымшәаразы амедал занашьоу Адгәыр Миқаиа имаҭацәа Сандреи Амири Миқаиа. Кәтол ақыҭа шәыдырҳәага, ушьыжь ацу амырхәага, икажьу аҟәақәа сарԥхоит, саныцәоугьы ԥхыӡ узбоит. Тур Хәыхәа сымҩа нага, уа исԥылап схәыҷра ахага, аԥсшәа аӡы еиԥш ихыкәкәоит, икәеикәеиуа агьама збоит. Миқаиаа рыҩнаҭаҿы апоет иашьеиҳаб Мушьни ибзоурала апоезиа ацәашьы аркын, иаргьы иашьа диҿыԥшны апоезиа агәыбылра икит, аҩрагьы далагеит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа акьыԥхь рбеит ажурнал «Алашареи» Аԥсны агазеҭқәа жәпаки рҿы. Апоет ирҿиарамҩа инарҵаулан дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы Геннади Аламиа. Лакҩакраӡа зегьы ирбахьеит, иҩымҭақәа ирыԥхьахьоу. Абаҩхатәра имоуп, имамзаргьы ҟалаӡомызт. Тур ихәы ҳара хәыҷгьы сажәеинраала иалаҵаны илҳәеит, ииз уи иззымдыруа аӡәгьы шәыҟаӡам. Тур ихәы уины, узҳаны, абри аԥсабарала ухәыцуа, абри ашьхақәа, ара ашьхақәа уи ируаӡәк ашьхарамзаргьы ашьхақәа убарҭоуп. Урҭ аӡыхьқәа, убырҭ рыла ирылааӡо ауаҩы, уи абаҩхатәра имоургьы ҟаломызт, иаԥиҵогьы нас ус баша-маша унагәҭасуа иҟамызт. Иарбан жәеинраалазаалак уара ишәҟәы иагәылоу, ус баша иҩу, сзашьҭои ҳәа иҩу, ажәеинраала зҩып, споетхап ҳәа акәымкәа, имҩыр ада ԥсыхәа имамкәа ииҩқәаз ҩымҭақәоуп зегьы. Ажурнал «Амцабз» аредактор хада, апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа Иван Миқаиа ирҿиамҭақәа дрыхцәажәо илҳәеит апоет ирҿиаратә мҩа кырӡа ишҵаулоу, доуҳала ишбеиоу, ишыцқьоу, ухы угәы шьҭызхуа, изырлахҿыхуа акы акәны ишеиҿартәу. Ҳара ҳзын ныҳәа дуӡӡоуп апоетцәа ажәлар рҿы иҟанаҵы, иаԥхьо ыҟанаҵы, еилызкаауа, ишьҭызхуа ыҟанаҵы. Иахьа са сзыҳәан гәахәа дуӡӡоуп, Иван Мқаиа 75 шықәса ахыҵра амш ныҳәа сахьалахәу. Сара сзыҳәан Иван Мқаиа ҿыц есымша сыззыхынҳәуа поетуп, избанзар, сара даара бзиа избоит апоетцәа агәкаҳара акәымкәа, аԥсҭазаара агәахәара, аԥсҭазаара аԥшӡара, агәышьҭыхра узҭо. Иван Мқаииа ишәҟәқәа зегьы аашьҭыхны урыԥхьар, убриаҟара аԥсҭазаара лахҿыхуп, аԥсы ҭоуп, агәыхь иахьаа иҟазаргьы зегь акоуп, ауаҩы игәыӷра зегьы-зегь хнаҩоит, ауаҩы игәыӷра аԥсҭазаара амч инаҭоит. Жәеинраалак уԥылаӡом ауаҩы игәы ҭызшьаауа, дызшьуа. Иара ижәеинраалақәа рҿы иҟоуп убри аҩыза гәаԥхарак, убри аҩыза енергиак, даара угәы каҳаны уаҟан уанаԥхьалак, улашаӡа угәы хнатуеит. Уи апоетцәа зегьы анцәа ираҭәеимшьозар акәхап, уи ҷыда ҟазшьаны ипоезиаҿы ианызбалоит. Жанрла еиуеиԥшым апоет иҩымҭақәа, иажәеинраалақәа, ашәҟәыҩҩы инапы иҵаҵаз ирҿиамҭақәа уаҩы изааигәоу ԥҵамҭақәоуп. Урҭ иреиуоуп агәыӷра, аҵх шкәакәа, амш асаркьа, алахьынҵа аԥша, имыцәаз акәицқәа уҳәа убас ирацәаны. Ииашаҵәҟьаны апоет иҩымҭақәа ирныԥшуеит ихаҭа иԥсҭазаара дшахәаԥшуа, ишидикыло, уи иара ихатә дунеи ауп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы апоезиа аҟны илагала ала дшырдыруа, инаԥшьны апрозаҿгьы иҽԥишәо далагеит, аԥсуа ԥсҭазаара иазку, ҳажәлар ржәытә рҿатә аазырԥшуа, рҟазшьа аазырԥшуа ажәабжь ҟаимаҭқәа алитература иалеигалеит, икьыԥхьит, аҵыхәтәантәи ишәҟәы аҟынгьы урҭ агәылалеит, ҳәарада, ари иаанаго уиоуп, аханатәгьы илихыз амҩа дануп, данымҵӡеит, аринахысгьы, ҳәарада, уи амҩа данызаауп. Аиубилиар иира мшы идырныҳәалеит аҵарауаа реиԥш гәык-ԥсыкала изыҟоу иҩызцәагьы. Иаԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҿы иреиҳау аихьӡарақәа ирҿиаратә мҩаҿы изеиӷьаршьеит, изышәаҳәеит, ажәеинраалақәа изаԥхьеит. Иван Ирод-иԥа Миқаиа иажәеинраала Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку, Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа иеиқәиршәаз ашәа наигӡеит Федиа Ҭарба. Иара убасгьы апоет иажәеинраала Дали Ҵабали иалху ашәа нарыгӡеит акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Кәарҷиеи Аԥсны жәлар рартист Леон иорден занашьоу Анри Ферзбеи. Ажәа ԥхақәа, азеиӷьашьара дуқәа зызкыз аиубилиар Иван Миқаиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аусмҩаԥгатә зхы алазырхәыз зегьы. Иҭабуп зегьы, иахьа аџьабаа шәҳарбеит. Са суалԥшьа убриоуп, са сызҿу. Алықьса Лашәриа убыс иҩуан. Абриоуп сара исылшаз, абриоуп сара смал, абриоуп схахәы зыршлаз, аԥхьаҩ сашҭа уҭал ҳәа. Алықьса дуӡӡа ас ианиҳәа, саргьы убри сгәы иҭоуп. Агәыԥҳәыхш иацҵан сбызшәа сызҭаз, уи сазрыцҳамкәа сзааӡаз, сан са сгәыраз схәыцра балаз, ушьҭа издыруеит ба бзаԥсаз. Гара шәоума, лакә хышәшәоума, схы-сгәы рҭынчуа исаҳауаз, уи иахьанӡагь исхашҭхьоума, исыцуп наӡаӡа исзынхаз, ахәы ԥшӡа анцәа итәарҭаҿ, аԥсшәа аӡыхь еиԥш иахьраӡаз, сан са сгәыраз уи ахтәарҭаҿ анцәа бнеигеит бышхәыҷӡаз, аамҭа уҳәеит ҳәа маҷ сахьоума, среиуоуп зышлара зхаԥсаз, сбызшәа еиӷьу ҽак збахьоума, уи ауп иахьанӡагь сеиқәзырхаз. Агәыԥҳәыхш иацҵан сбызшәа сызҭаз, уи сазрыцҳамкәа сзааӡаз, быԥсаҭа сныҳәоит ибдыруаз, џьанаҭ ашҭаҿ бымш лашаз. Апоет иԥсҭазаара зегьы арҿиара ус иазикит, иахьагьы уи инапы алакуп, аԥхьаҟа аԥхьаҩ идигалаша рацәоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа рзы акрыфарҭа аадыртит. Уажәшьҭа шықәсыбжак ҵуеит, мышкахь хынтә палата цыԥхьаӡа ачымазцәа рхәы рызнаганы акрырҿарҵоижьҭеи. Ахарџь азоужьуп аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааны ачымазцәа ирыҿцәажәеит, шәахәаԥш анҵамҭа. Ауаҩы ииашаны ихәышәтәра хымԥадатәиуп, убри аан афатәгьы акыр иацклаԥштәуп. Уи иабзоураны аҳақьым ачымазаҩ изыҟаиҵо абжьгараҿы адиета ҷыда зегь раԥхьа игылоуп. Ари аԥҟара аилагара ҟамларц ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы сынтәа инаркны иҟарҵо афатә ачымазцәа ирыдыргалоит. Если говорить о количестве пациентов, у нас одномоментно в стационаре лежит до 200 человек. Вот на сегодняшний день это 142 пациента. Они получают трёхразовое питание. Утром это завтраки, в обед, естественно, первое, второе, ну и ужин. Готовится еда в пищеблоке, затем раздача разносится по отделениям, и каждый пациент таким образом питается. Ауааԥсыра хәыда-ԥсадакра рҿаҵара алыршаразы аԥара азоужьуп аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Ахәышәтәырҭа аҳасабеилыргаҩы иазгәалҭеит уи азы аиҵахара ҳәа акагь шрымам. Ҳалагеит акрырҿаҵара сынтәа, хәажәкыра мзазын, есымза иаҳзаушьҭуп 600 000 мааҭ, шықәсык уи иалҵуеит 7 миллионк. 8-нӡагь ҳанхало ыҟоуп, избанзар ҳчымазаҩцәа рацәаҩхоит, убри азыҳәан есымза еиԥшӡам иаҳзаушьҭу аԥара. Есымза ианаамҭоу иаҳзылбаарышьҭуеит аԥара, убри азыҳәан иҟамлаӡац уи аҩыза мышкы-ҩымш акрырҿаҳамҵац ҳәа. Ҳзыҿцәажәаз ахәышәтәырҭаҿ ишьҭоу ауааԥсыра ирыдыргало афатә ахаҭабзиара ахәшьара ду арҭоит. Иара убасгьы иазгәарҭоит аусуцәа ачымазцәа рызнеишьа ишақәшәо, ахылаԥшра бзиа шрырҭо. Сара абыржәадагь сышьҭамлаӡац абриатәи абольница аҟны, аха сыҩны саазаргьы ус срызныҟәымгозаргьы сеидру, убри аҟынӡа пату ҳақәҵан ҳарбоит. Иахьа ҩынтә-хынтә акраҳҿарҵоит ишаҭаху еиԥш. Шьыбжьон иаҳхылаԥшуеит, даараӡа ҳгәы иахәартә иоуп, аиаша шәасҳәоит. Сара абольницақәа рҟны даарагь сышьҭалахьеит, аха абра ишаҟарҵо џьаргьы сгәамԥхац. Шьымҭан, шьыбжьон, хәымҽхан зегь рыла еиқәшәоуп, иҟарҵо цәгьала ихаауп. Пату ақәҳҵоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиҿызкааз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Ареспубликатә хәышәтәырҭа анапхгара аԥхьаҟа ргәы иҭоу аҿыц лагалақәагьы маҷым. Ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазцәа рыфатә аҟаҵара иҵегь хылаԥшра ҷыда арҭалоит. Заур Кәарҷиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵа иҟоу Сталин иԥсшьарҭа ҩнаҿы ахыб рыԥсахуеит. Акомплекс 1947 шықәсазы иргылан, уи аахыс ахыб 11 ақәа кылсуеит. Иахьазы аусурақәа рыхәҭак ҟарҵахьеит, амшқәа цәгьахаанӡа ҳахьӡарц ҳҭахуп, иҳәеит аинформациатә маҵзура Спутник аинтервиу азҭаз аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭа ҩынқәа русбарҭа аиҳабы Беслан Кәыҵниа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы 5-6 миллион мааҭ азоужьуп иара аусбарҭа ахатә ԥарақәа рҟынтәи. Аԥснытәи аделегациа алахәуп жәларбжьаратәи аҿар рфорум Евразиа Глобал. Уи мҩаԥысуеит Оренбург, цәыббра 24 инаркны 30-нӡа. Аԥснытәи аделегациа анапхгара иҭоит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы ахеилак аспециалист хада Саид Ҟәланба. Афорум уажәы жәантәуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи еизнагоит 500-ҩык инарзынаԥшуа Урыстәылеи 60 ҳәынҭқарреи рҟынтәи аҿарацәа. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра 20% ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илахәхоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Гагра иахьазынкәа ҽынла 29 градус, уахынла 24 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа ақәа леиуеит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 25 градус рҟынӡа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа ақәа леиуеит. Очамчыра ҽынла 28 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥшаласра атәы ҳҳәозар, маҷк аҽаԥсахуеит. Гәылрыԥшь ҽынла 29 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, араҟа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, аԥшаласра атәы акәзар, 4-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гал ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Риҵа ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, аԥшаласра акәзар аҽаԥсахуеит. Ԥсҳәы ҽынла 10 градус ыҟоуп, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Аԥшаласра 3-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус рҟынӡа инаӡоит, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр ыҟоуп. Уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа шәманшәалаз, абзиараз! Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ииашәымган.